Mosini gari ni borok himlai tong layo koro joton dol khaye mas ma himlai chiu gari ni ma nokhrei busa khasal jana ma himno saimaya naje koro borok kabangma ang buskang ni phunung nai naje borok mok gari thaisen borok tai odik tong buskang thangjak nai naje mo ang sogil laika tabuk Suraibari sokojak jeng koroni gari da mano maya saimia tabuk tai gari ni tui kusu saya ko ayang hasal ni borong na phunung nai nyai de nuk bai khana hasal ke ma himo janja gari khaye asa hasal ni borok to phunung mayang bo gana thangke phunuk da manang chesta khani ke phuno nai de himlai tong lai jatana beg rok sapri lai joton kostang laijak be koto baksa paya kelalai tongo leng la shoka himani ang buskango phungnai nanya bedi ngke yang tola borok tong khu phungnai yang borok tai gari kani tong khayango borok phai jong teruk naide joton dolajak ang mosini gari ni kaisa borok ang teng busang thang tesi dori phunuk da man nai sesta khanyai naidi busuk jan lama kolong ma himno samia leng lajak joton bag ti lajak busuk 300 kilometer himdi heni sai haka pulis ok to jeng busuk jan ma himno samia himna lenya tini jeng joton borok kabamon hok nayang hasal rogo nanya de mo tamang ka saimalia tam khaya kar phayaka Guwahati ni sini phaimase Suraibari sirki himna nang tongo kha jeng tabuk ti jorot saimia ko tamang nai buskango jagao soike saimanai ma himlai ka lama kolok ma nai tong de lama ba hamya korot tuirok pepek papak nai mano joton phunungnai ang kaise khaye je sini video nai tong nai rongno phunungnai belai kosto harpek mang ikoro lama rogobo baksa bakta laijak lengjak nai mane nyano phunungnai ang jotono no yang borok kabang motong ko phunungnai naidi leng laijak jotono bag sapre laye gari ni kamang lenge hema sa taktai si bag ma sapre lajak jotono miani sini mai ma saya bohago mai kire jotoni no norok saimanai jeng maide ma saya norok abo bo khanai nyai baidi sini bukhungni dolni borok de jotono mai bo ma saya ko jeng miani sini naidi borok thangi tungayango asukda kosto mano tongko sini borok saimia mo borok kusia ko tai Guwahati o moni saite double tongko phaimea rok je phaimane rok sini phaikemosok tai ko moni sai double tongko Guwahati o borok bo burjan ma phaino saimea leng lai suka bekti mung leng suka pa bangra bungra sabai kya nai tong de ang kok sana beleng kasel kok saimalia nungkus kok sanda sana sare bek ti marok sai khana ta kisa bote tamone je mo direct mudik khanai kok sana rok basala hijak tongo lekin aku borok bek tiui hilik jagi to tongbayo borok to phun kok sana la hijago busuk jan ma haimno takti komse kom jeng running 10 minute choli tong himani uklong ni borok ta sak phinai phunuk nai nukhna borok burung ode ke pat him lajak leng lajak jotono moike sini video naikake musmuni laena yang ni jenglai busuk kosto mani tong sini borok je tabuk Guwahati ni phai kasai tong nai hima himnai rok bek koto tui sapri lai yak rok salajak
baksa bathagui tonglaikha himnani lengjagui gari ni payment lengjakse taima himo lama kolokma sana hamleya phurungnai joto jagano जों करो तंगना क्लाइफलनि बाइके तंगनाय करो गेस्ट हाउस जाग्रा करि तंगना जाग्री बलं बिसिं जागासि करो जों साजा बाइके तंगनाय सिंगाबो बसायमान जियासिन लामन हुजा गिया नायमान खनामो आं ताकि जरनो मोथांना कासका भिडियो ताकि सै यासक जरा फुनुग्रनाय बतिखे गारि कासजाक तं बियांति मा थां आबो आं लामा फुनुंनाय नाय तंबाय जेसिनि टिभियाव नायनाय जरा बेले हामिया नाय बायदि जोंनो बरतन लेंसका तो बां जे भिडियो फुनुंमा जां फुनुंनाय सिनि बरक बस कस्तके हिमितं लेंजाक yang lama hamya taki ya lama hamya ti ma thangnai bo nung bag ti man te hilik jaka ha bini bag ponto nos tangka sopermang lama hamya ti ma khalyo sungna borjan tona sung saimya tabuk but luckily Julius is carrying my bag buskang phunonai ang buskang phakya kisa dawai buskang ni bo kisa phungnani bagai लेंसुका बय जतन सिनि बरक जलि लाइजाक मा हिमानि बगै लामा कलंगमानि बगै बय बेग कट तैनि रखमके लेंजाक बैसुका लामा बाहामिया आं सोंनाय बरक मा समांनि बे कक दा साइमानो आं सेस्ता खायनाय कक साइमानखौ बेले काहाम कक साइमालिया जतन हिमलाय लें लाइजाक कर सामनि गारिनि बरक बायखा सिनि मालालिया nanya bijang phunungnai mamblik yang ni kok sana jai odek bidi sol jak ikoro sungno lama basir pheka korom sungno medical test nana phu naji ang phungnai ang sini borokna malai kha koro kok sungnai da kon borok kok saimele phu bung test sungjak khane tai onyo borok nang sungnai Yang lain ma basa lain sing tak medical test ni bagai bag borok lang na kesna kelai beka do bag thik thar gari ang yang sang nai lain basa la jakor borok kabang ma koro kok sana pun saimang lak asuk to Hai sini biang gong nai sek khajang nai. Oi lanyo de. Na ko. Aji. Ang nai ang tei kok sene ola tak asung na video tang ni bagai.